para king pangabilog daring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yato. Ipagkalubiyo king kapamilatan ning pamagkalam ng biyaning banalay espiritu, at ding panalangin ng Maria, induning iglesia, imbeku kaniting patingapon, isuyo ko kaya kayo at karing aliwang tao. Darawon kay timbe para karing kayadwan ng daring kaya kaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin,
At lalong-lalo na para ka rin kapag nasananin kaya kaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan na bulan, yanasa. Sagradong puso ng Jesus, kalinis-linisan na puso ng Maria, patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamo. O Diyos, amayupayang tuto, sa sambanda ka at pasalamatan, ulining lugod at lingap apapakit mo kintaong kekang lelangan. O mapagluno sa igpa, patawaran mo ring kasalanan mi, king balang panawon, liligtas me at kakabos ing kekang balayan, amamawos at manalig king kekang lugod at lunos, karing miyayalawang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mo kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, paulining danop, albog, silab, ayun, bagyo at sakit. Ikabus mo ring bemi, ring pamilyami, ring balemi at kabiyayan mi, kareting panganib. Iti adwan mingan, kapamilata ng Kristong ginumi, kaya bening banal mong Espiritu. Amen. Jesus, anak ng David, banal ay Espiritu, Mariang induming kalinis-linisan, talakad tamo po. Ing anghel ning Ginupe pabalwaning Birhen Maria, Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginawa tsukeka, noon kakaring sablang babayat manya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Aniku alipaning Ginoo. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginawa tsukeka, noon kakaring sablang babayat manya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. At ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginawa tsukeka, noon kakaring sablang babayat manya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ding puso mi, at ampat king pamamalita ning anghel, hakilala mi impami katawa ng taong Hesukristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana iligay ning pangasubli ng mebe, alang-alang sapo iti kang Hesukristo ang ginumi, yanasa. Ligaya king igpa, king anak at king banalay Espiritu. Ligaya king igpa, king anak at king banalay Espiritu. Ligaya king igpa, king anak at king banalay Espiritu. King lagyonig pahampon na nakampon ng banalay Espiritu. Amen. Maya payabak po kaya kayungan. Maya payabak po kaya katamungan. Yabe tala po king panalangin tamo ding makatoki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatoki at ding karelang familia. Pablo and Reynaldo Giao, Bless, Constantine and Crisa Pimoir, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesseline, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marocot, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso,
Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Haris and Marlene Veronica De Leon, Wayley Midel Winston Jenna, Ashley Macy El Sunrise, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Rayon, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Manglanan, Alejandro and Carmencita Coronel, the Ag family, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Charla Ray Manalansan, Paulo Velasco, Ana Marie Ancheta, Maria Lourdes Ancheta, Isidro and Marisa Beranya. Para king birthday ng Teresita Basco, Pamela Gosum, Ana Marie Ocampo. Para king makasubaling kayadwanandari, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenaline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and E.G. Valentino, Joseph Emilu and Ethan Didiacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, D-Way and Erin Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Rees and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Roslyn May Between, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Law, Rain Jasper and Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon and Mylene Bitug, Joshua Angeles, J. Carrion, Jacqueline Bautista, Mark Kenner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juby Sason, UG and Marie Chris Sason, Allen and Manette Manglanan, Francis Dabu, Jason Manarang, Apoles and Randy Sanchez, Edgar Parbo, Wong Yu, Kimpi Cortez, Iris Aina Manalo. Para King Malagwang Kapaldanandari, Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Josie Hinco, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Cesar Bichoco, Carmelita Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Quintu, Alejandro Coronel, Ines Gosum, Norma Gueco, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Francis Roby Gosum, Consuelo Calma, Emily Garcia, Donatila Ocampo. Para King Kapayapan ding Kaladwadari, Charito, Raul, Aida, Melchor, Elvin, Joms, Rosauro, Vari, Carmelita. Norma Ross, Leonardo, Edwin, Angelina, Avelina, Santiago, Miguel, Remio, Florencia, Juanito, Marcela, Dolores, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanwa, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia,
Julio Julia Medala Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor Leonila, Constancia Proilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto, Belen Dominador Cristeta, Antonio Maria Emerenciana, Marshall Trinidad Roberto, Mirihilda Lebrada Rodencio, Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara, Jose Boy Bituin, Pedro Leander Orense, Elena Julian Roque, Lydia Paule Ernesto Alfonso, Ben Didi Raul Bituin, Renz Rosalina Bituin, Benedicto Arsenia Hinco Maria, Arsenio Cruz Jerry Veronica, Angel Cruz Epipanio, Maria Hinco, Isidro Maria Jerico, Mariano Randy Charlie Fernando, Francisco Ignacio, Jomer Carlos Jennifer, Rapi Feliciano Sr. and Jr., Erlinda Modesta, Luis Corazon, Emmanuel Resting, Carling Berting Rosario, Mario Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus Maria, Gloria Valentino, Jaime Marisa, Cristina Vivencia Jolica, Roberto Wang, Serapin Rosalinda, Victoria Marcelo Justin, Ernie Jimmy Marina Pablo, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon, Gliceria Presi Zenaida, Feli Carlito Consolacion Magtoto, Eduardo Valentina Parico, Estacio Felicitas Roque, Catalino Lydia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Wilmar Maximo, Genaro Encarnacion, Irene Cecilio Bonifacia, Diosdado Ramon Tikang Adriano, Luciana Pasita David, Milagros Bituin, Pedro Paula Rico Lolita Cortez, Julieta Job Carel, Joan Clelan, Cornelio Marcelina Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor Uring Santiago, Erning Sevilla, Nicolas Apolonia, Herminihilda Pablo Victoria, Felipe Conrad Herminia, Maribic Antonia Jesus Soriano, Amelita Sanchez, Sani Tomas Diaz, Pablo Bituin, Antonio Songko, at dingmaldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang alanang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. ERD Elga saning San Juan Nepo, kasalyo kang Mary Joy C. Suba ning San Agustin, king April 13 ing kasaldo Kete Betis. Jeffrey M. Cuenco ning San Agustin Betis, kasalyo kang Juriciel Luna ning Infanta Quezon, kasalyo king April 10, Kete Betis. Irayan Christian C. Flores at Chambi Layog ning Santa Ursula, kasalo king May 4, 2024, Kete Betis ing kasal. Nung atin kong balong kasangkanan, ban emituloy deting kasal, pakisabi na mo po king kura paroko o king Paris office. Salamat po.
Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, king lagyuning iba, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios iba, at ing pamakiyagom ning banal Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ko antimurin. At syuta na po ngeni, king katlo ng Domingo, ning abi-abi pamaglakbe tamo, kaniding panahuna ning Kwaresma. Ing panahuna, ning pamanyuri karing kay katamong sarili, at king pamanyawad grasya king apong Ginoo, bansaw pa nakatamo, emo magbayo, king itsura, no may magbayo, pilubluban. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan, iting misteryo ning lugod ng Kristo, kaniting misa, sisyan tala pa mo din kay katamong kasalanan, king makuya da pinandit ning kataymikan, adwan tamo, ing kapatawaran na ning Ginoo. Ginoo, ikang mamatawad ka ring kasalanan mi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo, ikang mamawos kay kaming sisyan ampong pagbitkilan ding kasalanan mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo, ikang pepanibala king banal kapulungan mo, king tandaning pamamatawad mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. King Dios, alubos mayupaya pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, iuli na katamongan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ikaing panibataning sablang pakalulu, at sibol ning sablang kayapan. Pepakit mo king pamagayuno, ing panalangin ampon pamaglimos, makabiye kapaldanan karing taong makasalanan. Tingiran mo sanang mipnong pakalulu, ing mapakumbabaming pamangilalaking kasalanan mi, ban kanitang yening durukumi lake karing konsensya mi, pangaintuliran mi naman mirina lang kupas a kapaldanan, pauli na ding lugod mo. Itinganadwan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambemo king kametong aning banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't, king libro ning Exodo. Migsalitaya ing Diyos, at ilareti ring keyang amano. Ako ing ginong kekong Diyos, amilwal kaya kayo iba't Ehipto, nunuka rin ko mayalipan. Eko mikakayaliwang Diyos, subali kanako. Eko gagawang larawan para kaya kayo, o nano pamang kawangis, ning nanumang atsu karin banwa, keti king yatu, o king danuman, o king atsu, king lalam ning yatu. Eko duro ko karing idolo, o sasamba kareti, uling ako, ing ginong kekong Diyos, Diyos siyang mapangalulu. Parusan ko retang masama kanako, at pati na ring karelang palipi, ang gana karing karelang apo, at apo king tud. Dapot papakit ko ing lugod ko karing libo-libong lahira, detang malugod ka na ako, at maminto karing kautusan ko. Eye gagamitan ni ing lagyo ko, king marawak akapagnasan, uling ako, ing ginong kekong Diyos, parusan ke ing ninumang gagamit e usto, king lagyo ko. Igalang nye ingal dopay nawa, at papagbanalan nye. Atin kong anam aaldo, para daptan nyo ing obrayo. Dapot ing kapitong aldo, metong yang aldo, nimpa magpainawa, ang makatagulaling para kanako. Ala metong man amalyaring magobra, king aldo iti, emu ikayu, nune pati na ring anak yu, ding kekong alipan, ding kekong sese animal,
o kaya ring taong dayuan, ang makipamalen kaya kayo. Kilob ning anam aaldo, ako ing ginong kekong Diyos. Lelangan ke ing yato, ing banwa, ding dayat malat, at ing sabla-sablang atsu kareti. Dapot king kapitong aldo, pepay nawa ko. Ita ing sangkan nung bakit ako, ing ginu, pepanuanan ke, ing aldo pay nawa, at gewa keng banal. Igalang niya itatayo at iimayo, ban kumaba ing beyo, king labwad ababiya ko kaya kayo. Eko makamate kaparang tao, eko makipangalugod, eko manako, eko sasaksi king katotuan laban king kenu paman. Eye ang kamanan ing balening kaparayong tao, eye ang kaminan ing asawa na, ring alipa na, ring baka na, ring kayang asno, o ing nano pamang bandina. Itiya ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano halanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ing batas ning Ginoo ganapya, babiyang bayong biye king tao. Apanaligan mula ring tuntunan ning Ginoo, kabyasnan babiyera king taong alang balo. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ding kautusan ning Ginoo matulid la, nino man ing tutupad tula ing kamtana. Ding utos ning Ginoo ustula, babyelang sala karing mata. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Karapat dapat ing gumalang mitnong takot king Ginoo, sukat manatili iti kapilanman. Ding atol ning Ginoo pawalang katutuan, alayang kakabiran ninuman. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Ginoo at sulake ka ding amano ning biye alanganga. Malang maygit king ginto, maygit lang pibuburian king dali se ginto. Mas mayumula kesa king inuyat, may gitla kanyaman king pulot panilan.
Ginoo at sulake ka, di nga manuning bialanganga. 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 Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Malaing adwan daring Hudyo, at kabyasnan ing panintunan daring Grego. Dapot ikami, ipanaral miya i Kristo, ami pako king krus. Aral ang makatakid karing Hudyo, at kamangmangan para karing pagano. Dapot para karetang inaos ng Diyos, Hudyo laman o pagano. Iting aral ya i Kristo, ing upaya at kabyasnan ng Diyos. Uling ing balamu kamangmangan ng Diyos, may gitking kabyasnan ding tao, at ing balamu kay naning Diyos, sikanan ang may git, king sablang sikanan ding tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Salamat King Diyos. Ulining lugod ng emunano ning Diyos king yato. Binyene ing bugtong ng anak, ban ing ninuman maniwala kayo, mirinan niyang biye alanganggo. Ingginuman tabi yake kayo. At kaya ko antimuri. Pamamas ang iba't king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ko o Ginoo. Ligaya kaya ko o Ginoo. Mapila na yaldo bayong miras ing Paskwa daring Hudyo, Yesus sinubaya Jerusalem. Karas na kilob ning templo, disnano ring tawong mamisaling baka, tupa, ampon, pati-pati. Antimurin ding talapaglibe, kwalta. Pakalukluk la karing lamesa. Ginawayang pamarug, king mapilan kapirasong lubid, at penabinongan luwal na ning templo. Pati na ring bakat, tupa, sa kanopinyang bulat ding pera daring talapaglibe, kwalta, penwag no ring karelang lamesa at nga nang sinabi karetang mamisaling pati-pati, ilwalyo keti nge ganaganang yan, at tuknangan niyeng gagawan palengki, ing bibale-bale ng ibpako. Kanitaraga na karing alagad, ingamano na ning kasulatan, mi kakaluko ko puso, king pamagmalasakit, king pibale-bale mo. May kialam laring Hudyo at ngara, naning wagang papakit mo ke kami at ipakit mo para apa ngayon tuliran mo yung kekang depatan.
Bekibat ye Jesus, lasakan kiting templo, at kilubning at lungaldo italakad king pasibayo. Ding Hudyo ngarang minatba, apat apulot ana mabanwaran ng gagawan iting templo, at ikay talakad memo king at lungaldo. Dapoting templo nga manwana yapining kayang katawan, at inyang sinubli ng mebiyay Jesus, aga nakadaring alagad na king sinabi na piniti, at meniwala laking kasulatan, at king sablang sinabi ng Jesus. Kanitang Jesus at Jerusalem para king piyesta na ning Paskwa, dakalang meniwala kaya, inyangatang alandala ring mga ragulabage at wagang depat na. Dapot Jesus napigkatiwala yung sarili na karela, pablasang balo nongan ding tao. Na kailangan ning patutu tungkol king nano pamang tao, uling Jesus, balo na yung atsuking puso, ning balang tao. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. May payabak po kay kayungan. Eko po balo nung karing pibale-baleyo, atin pang photo album. Kasi po kanitang anak ko pang malatiking matuwang bale, ating kepa pong photo album. At po pong ing matuwang bale, talagang lumaya, kanita po tang datang kaking bale, at chula po king sala. Ban kanita detang bisita, potang datang la, aliwaman ning soft drinks, sampoing miyayaliwang merienda, ing mumunadang lawen. Noon tambing dalang kalkalan, detang photo album. Ngeni, ala na po ito. Malagad na mo. Uling ingega na litrato, at chunangan king cellphone. Inyapin po yung pekamaragul diling problema da ding mamalit cellphone ngeni, makanano dalang i-transfer ding karelang litrato king susunod ng cellphone. Uling dati, mag-print litrato. At nung pansinan nyo po, nung ating ko pa pong photo album, o dahang lawen nyo po rin kayong litrato, may naliwa na ko itsura. May naliwa na. Nung dati, baluga ka, ay, ngeni, may puti na ka. Tinang miyayaliwang klaseng gagamitan kay lupa. Neng kay po, pikakarine tamo yung itsura tamo dati. Ating kaya katamo, pachelawen may litrato na, kulot tiya. Ay, ngeni, straight name buwak na, may kapagpariband na. Miyaliwa po. Neng kay sa likod talaring litrato tamo. Dati, ay, kaseksi mo, ngeni. Dati, lulam pala pagdingke kang bilbil, ngayon, apat na lang. Manaliwa tayo tsura. Manaliwa tamo external na panlalawe king kikatamong katawan. Aga nakako po niya pong, ba't ko pong migmisa, kita pong pisamban o kitang bisitas nung nuko po meragul, potang magmisa ko po, akit ko po rin tao, aliwa na lang. Dati-rati, potang akit ko lareng sisimba, kilala mo lang. Pero kay ba't na po ning 7 banwa kong pangapari, po tapong magbalik ko king bisitas, ning kayakit mo atinang maputimbuak, detang dating maputimbuak. Pero ning kaya ting kumpanto na pastoral, no karinay makanyan nga ko, ayamong metene. Nyapin po po tapong makukukod yung kembetis, kay ba't na po ning mapila na banwa, dingaliwa po kaya kayong maputibuak, potang misan magmisa ko po Kenny, siguro after 5 years, 10 years, maputi na ko, buwak. Pero kailangan yung tanggapan na potang datanging panahon magmisa ko Kenny, kay ba't ding makabang panahon pa maglako, ding mapilan ke kayo, mete na la. Tanggapan nyo po ita. Datanging aldo, edan ako akit. Ating mate. Ating mate. Manaliwa, ingitsura. Manaliwa, ingitsura. Kaluguran kong kapatad, o yan mo naman neng kaing focus na ning bieta mo Nung makananong ka manaliwa itsura.
O yan mo naman ning kaing palagwan tamo kay sarili tamo. Nung nano itang makasanting king kikatamong katawan. Pero kailangan tamo nga intindihan na imbye mo pagpalagong lupa. Imbye mo magpasanting king lawe de kay katamo ding tao. Imbye mo magpalagong lupa nune magpalagong pilubluban. At ban makapagpalago kang pilubluban, ating kang dapat baywan king biyemo. Kaluguran kong kapatad, dimdam tamo po king ebanghelyo, nung makananong ing mimuaya. Bakit? Anyang datang ya po king templo, disnanala po ring magtindang baka, magtindang tupa, magtindang patipati, at atin pong makaluklok ka rin king luwal, atin la pong lamesa, money changers la, mamalit lang pera. Nano po yung kakamuanan ng Ginoo? Nano po yung kakamuana o ba't migwalaya nga na ng ebanghelyo nga ng tila pagkwento tamo'y San Juan, ginawaya pa po kanong lubid at pemaspas nala dening atsuking templo at penabi nala palwal. Nanong sinabi na, gagawang palengki ing balenang ibpako. Ban kanita po ay tingdyan tayong konteksto na ni nga pong Ginoo. Inyang panahon na po ning Ginoo, ban kanita akatabnumeng Ginoo, munta ka king templo, miyayin kang sakripisyo, silaban ming patipati, silaban ming baka, silaban ming kambing ampoing tupa, ban kanita itang mayumong bawo na, nitang silab mong ayin, masok at manik papunta king banwa. At nga na po ning matuwang tipan, po tangabaw na ning hapong Ginoo, ing ayin, ingasok na ning kekang ayin, karina ka bendisyonan. Inya po makanyan tamo mo naman pong maginsenso, keni po king banalamisa, uling ingasok, yapining simbolo na ning panalangin, amamanik papunta king banwa. Nano po yung problema? O kasi, ding kalulo, ding kay, atin la pong sariling tupa. Atin lang sariling kambing. Atin lang sariling patipati. O neng pota pong daladalay ba't king karelang baryo at iyayin dalaking templo na ning Jerusalem, sabiyan da po rin at sukarin, ay, payat yung kambing mo. At uling payat yan, netanggapan ni nga pong Ginoo yan. Inyano nga ako kaya ka, sali ka ka rin titindami. At potang sinalika o reni matabala. Oneng, overpriced la, ding karelan titinda. Inyapin, ing kalulu, imbis na makalapit yaki nga pong Ginoo, muliya, alayang panyali. O bakit penwag na lalamesa detang mamalit kwalta? Tandaan tamo po niyang panahunan ng Ginoong Yesus, ing karelang lugar may sakop ya po karing Romano. At ding baryada, makatatakya po ka rin ing larawan na ning emperador, ing ausandang Cesar. Pero edo po maliaring gamitan, detang baryang areta. Inyapin po ang ating kang baryang Romano, munta ka king templo, kailangan may pamong papalit. Ketang baryana ring Hudyo. O nempotang magpresyo la, overprice mo naman. Inyaing kalulu, yang makalapit ki nga pong Ginoo, magkasakit yang lumapit, uling kaluluya. Nanong buri ng sabyan ni nga pong Ginoo, baywan nyo ganyan. Ing templo lasakan kayan king sintinga na, uling ing tune templo yapining kanakong katawan. Ing tune templo ing puso yang palagwan. Nyapin nga na ning mumunang pamamasa, ing panugali na ning tao, karinya makalawe ing hapong Ginoo. King puso na ning tao, karinya makalawe ing hapong Ginoo. Baling nakamalago, baling nakamasanting, ing puso mo yang pasantingan at palagwan. Nya kaluguran kong kapatad, agyang nanan meng palagwan ning kekang sarili, nung matsura ka ugali, akakit na ning hapong Ginoo. Agyang nanan mo man,
ing nanong ikaskas mo king lupa mo, makanano ka man kakwalta, makanano ka man kasanting imalan, nung mo naman babaywan, ing kang pilubluban, anti ka mong etune sasamba, king templo na ning Diyos. Inyang panagkat po kay katamo kaluguran kong kapatid. Sana po kabang tutuwa ka, sabi mo king sarili mo, kamo lalago, king lupa mo. Kamo sasanting itsura. Sasanting yan naman saning kay kang pilubluban. Nakatamo po kasing kagaling maglawe nung nanong dapat tamong samasan king itsura tamo. Wale, balo mo Halimbawa po, niya po nga nako pang malati, metong po ka rin problema ng mako king lupa na ating niya pong pekas. Baliyo po rin pekas. Dito pong bala mo, peklat lang tuling-tuling bala mo, mapalaking lupa. Ne po? Inya po, ang tingjang ko po kanita niya nga nako pang malati, metong mo ping sagot daring ating pekas king lupa. Bakbakan may lupa mo. Nanong gamitan mo? Astringent. Aga nakako pa po ring astringent ng mako kanita. Sa Alwano po kimpalengki na ni San Fernando. Yung tatakda po, RDL. Ay, katulayo gagamit ko at ang RDL, ne po. Ay, Diyos ko, balo ko rin. Atin la pa pong number din. Number 1, number 2, ang po number 3. Ne po. Ay, potang ginamit ng makuitang number 3. Kay ba't sinali ang ulam kitang kanto? Ay, potang may biladya. Lupa yung kamatis si lupa na. Ne po. Ay, masikan niya kanitang number 3, ne? Simple mo ito Potang ikit mo yung kapintasan mo kaya sarili mo, balo mo solusyonan. Potang ating kampekas, bakbakan mo. Potang ating kampeklat, sali kang panulo, sebo de macho. Balo mong larinan Pero yung problema kay katamo, ating kang problema king ugali, ating kang problema king pilubluban, pero mo buring solusyonan. Ating kang ketasan na lub, pero mo buring lako. Ating kang kabastusan, pero mo buring larinan. Ating kang ketasan karimamo at karitatang mo king pamilya mo, pero mo buring larinan. Balo mo yung problema mo Inyapin o yan yung panagkat na ning Kwaresma. Yapin itang lawen taming kikatamong pilubluban. Uling ating solusyon ken. Yapin ning pamaglapit tamo king Diyos. Ban kanita dena nakatamong grasya, ban lagu tamo king kikatamong pilubluban. Sana po datang ingaldo, maging proud ka king sarili mo. Ay, among, dati ko pula senggo. Ngayon yalina ko. Ay, among, dati ko pun chismosa. Ngayon yalina ko. Ay, among, dati, bastos ko ka rin tao. Ala ko respeto. Ngayon yalina ko. Ay, among, dati po babayero ko. Ngayon yalina ko. Nanula ring ugaling dapat mong palaguan. At nanula ring ugaling dapat mong baywan kay sarili mo. Tandanan tamo po kaluguran kong kapatid. Ingbiye, iyamo pamagpalagong itsura. Ingbiye, pamagpalaguyang pilubluban. Amen. Pasyagdaya po ngayon kay katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, sikpang mayupayang toto, linalang king banwat yato,
at kang Jesu-Kristo nga anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Berhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipayo karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makalaklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum karing mabye ampong may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapataw daring kasalanan, king pangasubliramyering mete, at king biye alanganggo. Amen. King mipnong kababan na loob, balo tala ring dapat tamong baywan karing kekatamong pamisip, king kekatamong panugali at king kekatamong dapat. Adwan tamong ining grasya na ningapong Gino, bansaw pa nakatamong baywan lareti, at manano na sanang iya mismo at dana nakatamong grasya ning pamagbayo. Nga tamong manalangin Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potang intaw, manintunyang meto nga Diyos, a panalanginan at panaligan. Ipagkalog mong iya manakit aliwang Diyos, subalik kingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo, bansamban, luguran at suyuan, ipanalangin mi keka o Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potang intaw, manintunyang meto nga kasalpantayanan, ban paniwalan, bustan mong akatag muna ka Ginong Jesus, pakiramdaman na ing sasabyan mo at tukyan ing daraptan mo. Ipanalangin mi keka o Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potang ing tao, manintunyang metong kapanayan at kayang apanaligan. Bustan mong atoklasan na ing amano mong tumayid at munye sigla kaya. Ipanalangin mi keka o Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potang ing tao, manintunyang tapat alugod, bustan mong atoklasan na ka Ginong Jesus, amabe karing tao, karing karelang amano at dapat, ipanalangin mi keka o Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potang ing tao, manintunyang metong a komunidad, bustan mong atoklasan ing Santa Iglesia, anting bale ng igpa mo, anong nuno akatag mo ring kekang kapatad, ipanalangin mi keka o Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Ginong Jesus, kanyang datang kaking templo ing burimo mi bayo lapilubluban ding tao. At yu kami kilub na ning kekang templo, harapan na ning altar mo. Adwan mi kekasaupan mo kaming baywan, ing dapat ming baywan karing puso mi, ban makayarap king karapat dapat keka king kawakasan na ning panawon. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
Manalangin kayo kaluguran kong kapatad, baning kay katamong daon matanggap arapaning Diyos, sibpang lubos mayupaya. Tanggapanes saning ginuitin daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kiyang lagyo, king kakatayang kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming malugod mayaplak sana yung kekang mua, kareting yayampang mikeka, bani kaming sablang manalangin para king pangapatawaran ding sablang pamikasalami, mabiyasa na kami man mamatawad karing kalupaming tao, itingan puadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. King ginuman tabe yake kayo. At kaya ko Yat antimul, nailaring pusoyo. makayat na no king Pasalamat ta king ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Pigkalog mo karing anak mo yung pagmasusyan da banwa-banwaing piyesta na ning kaligtasan kaniting kwaresma. King mipnong tulak, kambena ning malinis sa kaisipan. Magbayo saning kayong yungan miking pamanalangin, ampon pamanyapat mayap karing kaparaming tao. King kapamilataning pamagmasusi mi karing banala misteryo, amag kalub panibayong biyeke kami. Ban kanita karing sablang bagi ampon dapat mi, apakilalaming tune kaming anak ning Diyos. Ulinita kambe daring sablang kororing anghel ning banwa, daralit kami king ligayo mo, alang tuknang ngamingan pong pupuri. Ikapin ing banaloy pa, sibul na kaning sablang kabanalan. Kasan metong ning banala kapulungan mo mitipon kami, kaniting aldo agewa mong banal. Ulinitay panigapumi, itugtog ming espiritu mon ti mo yung titipang ambon kareting ayin. Bahan pa banalanan at para kay kami, gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang binging mi panganyayaya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyen aking pamaylas sampon kamataya na, Inginong Yesus kinwaning tinapi. Ipasalamata na kampon pinuri o ipa. Piraso ning tinapit dinwang na karing disipulo na't nga na. Kwanan yiti. Ika yung anampon kananye. Uling itiying katawan ko. Kami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ningapunan ng Ginong Yesus kinwaning kalis. Pasibay na kang pepasalamatan ng pon pinuri o ipa. At dinwang na iti karing disipulo na't nga na. Kwanan iti. Ika yung anampon minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko. Ing daya ning bayong po nalangang tipan. Kami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket kami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagana kayo, kanako.
Maulaya ing misteryo ning kikatamong kasal pantayanan. Inyangin ing gaganakan mi mapamakalulong ipa ing kamatayin ng puning pangasubli ng mebya ning anak mo. Daraon mi apuke kayo ting tinapi na ning bieting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan ke kayong pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo ampon sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal Espiritu. Ganakan mi ipa ing banal kapulungan mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod kambi ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawa na, king pihong kapanayan ing pangasubling mebye. Idala mulat ding sablang meyangon na biyaking pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan pagamwa mo mi. Gaon mo kamingan karapat dapat magkamit king bielang angga. Ban kambi ning na Virgen Maria induning Diyos, kambi ng San Jose ng esposo na, kambi rin wanay apostol, kambi ng Santiago, at kambi na rin sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod kaya kaking kaya kabanding panawon, apuryan ang pon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Hesukristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Manyawad grasya king iba, king pamibayong puso, mawusta mo kaya karingamanong tiro na ning Ginong Jesus. Ikabos mo kami king sablang Maroko, ipamalagod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, pan king kasaupaning pakalulo mo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambining maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesukristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payon, ating ligayo, manggaman king alanganggo. O Diyos, sa ipaming ginoming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sana babalik ding kasalanan, minunaing pansinan ming kasalpantayanan ning banala kapulungan mo. Pamayapan ng layon pisan metongan mi agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyempon magari,
manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo mantabe ke kayungan. At kaya ka antimurin. Yang pangtayangining waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po ke kayungan. Kaluguran kong kapatad, o ining ginutamong Yesu Kristo, ing kordero na ning Diyos, ing mabiye templo na ning iba, mapalad tamong ining tatanggap kaya kaniting banalapami tipon. Gino, Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat iyagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, ngening birian mo kaming tinanggap kareting banal na misteryo, at keti pamanking yato, papalyarian mo na kaming tanggap king tinapening banwa. Mapakumbabami pong ipaniga po keka, kingiting misteryong gimpanan mi, apatutwan mi neman sana king pamibiyebiyemi, itingan puadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Tuklok ko po saguli. Gani pong daratang Biyernes, March 8, misusunduya po yung kikatamong kapag masusyan, king banal na misa karing miyayaliwang bisitas ning kikatamo pong parokya. Ne po? Panemi pong paganakake kayo, itang Biyernes na ninggat panapon sa diyang misa, ketiking pisamban alapu, nune karinya pong makatutok a bisitas. King March 8 po, alas 3 na po ninggat panapon, ing kikatamong pamagistasyon na ning krus, kanya pong Santa Ursula. Ne po? At kaibat na po ning istasyon na ning krus anting sadya, pupusan niya po ing kakatamong debusyon, king pamaylasa at pamanyubli ng mebya ning Ginoo kapamilatan na ning banal na misa. So kaya pong Biyernes, ing istasyon na ning krus, kanya pong Santa Ursula, alas 3 ninggat panapon, at kaibat po ating misa, kaibat na nitang istasyon ning krus. At katatawlian po, ngayon pong Biyernes mo rin, alas 6:30 ning bengi, keti po king kekatamong pisamban, maganap ya po ing second bamboo organ choral concert. Ne po? Free admission niya po hindi, nyapin po wag katanda kayo pong tumagon. Ban kanita akit tamo ing talento na rin kekatamong kayabe, susuyo ketiking parokya at dingaliwada pong inimbitang choir. Ne po? Agkatanda kayo po March 8, mo naman po alas 6:30 ning bengi, keti po king kikatamong pisamban para king second bamboo organ choral concert. Libriya po, ne, datang kayo po. Dakal po salamat, talakad kayo po. Agyang makanano ka kakwalta, agyang makanano ka kalagu, makanano ka kasanting king itsura. Ing Diyos, makalawe ya king puso. Inyang panagkat na niting Kwares makikatamo, balo tamo, nung nanong dapat baywan, karing puso tamo at panugali. Nya manano na sanang king pamakyagom tamo king grasya na ning Ginoo, akit tamo na ing biye, yayamo pagpalagong lupa, pagpalaguyang pilubluban. Ing ginuman tabeya ke kayungan, At kaya ko, antimuno. ating lubos mayupaya at maganakang Diyos, panwana na kayo kambedaring pamilyayo, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing Eucharistia miyampang ne, kambe ng Jesus, magpalagong pilubluban. Salamat, King Diyos.